Ah jo, ah jo, d'Liewen ass sou schwéier. Ja, awer net sou schwéier bei eisem Youtube-Channel. Bon, mir hate wierklech effektiv d'lescht Kéier en Ranzpart. Ech begréissen iech zréck zu enger weider Episode vun Splatoon 2, der Octo-Expansion. Ja, dir wësst jo Bescheed. Also dir mierkt hei, alles ass do. Ja, sou sinn, dat sinn ëmmer déi Bescht, déi sou am Zuch, kuck, déi dann erëm mengen, se bezuelt fir zwou Plazen. Ech kann och hei nach mech leeën, kuck. Ach, lo lung ech drop. Sou, geet jo alles an engems. Gutt, genuch gelallt, genuch ronderëm gelabert, gealbert, besser gesot, wéi et op Däitsch seet. Huet de Geck gemaach. Mir ware lescht Kéier do stoe bliff, do gi mer net zréck. Dat maache mer och elo nach net direkt, wëll elo natierlech Spannung, elo hunn ech erëm 100 Dislikes, wa mer fäerdeg sinn. Mir dréinen, woubäi, solle mer am Krees. Dach, komm, mir bleiwen am Krees, dat mer eng Kéier kucken, wéi den Niveau sech changéiert. A mir gi wierklech elo an Depot B, an d'Grund, das grundlegende Dingsbums gi mer eis den ukucken. Jo, e bëssen iwwerraschend vläit, dat ech et awer maachen, mee esou hu mer einfach d'Rotatioun wéi eng Auer e bëssen an déi Richtung gemaach. An hei ass interessant. De Kleckser kréie mer, dat ass jo mol ganz gutt. Dat heescht, mir gi bëssen esou wéi mir géife elo an e Krich hei zéien. Do gesäit scho ganz, ganz komesch aus. Wéi? Hä? Lo am Eescht? Ass dat iere fucking Eescht? Nee, oh, dat ass lusch. Gléckwonsch, du hues dat éischt Dingsbums Bums fonnt. Fann all 4 an du du kënns zeréck an d'Land vun der Verheissung. Soll meng Aarbecht virmaachen virumaachen. Holy moly, ech hu mer elo erwaart dat mer hei nach wéinstens Story kréien, dat mer Battle Modus hunn. Dat ass dee vun de 4 Dingsbumsen. Eppes bësse komesch, mussen nach 3 fannen. Ma weider esou, also do ech si ech si baff Leit, ech sinn éierlech baff. Wat soll dat do dann duerstellen? Ass dat wou s de Café dra mëss oder wat ass dat do? Dee stinn ass elo hei, dee steet elo hei ronderëm. Ja, hei maache mer nach e Selfie domadder, ne, wësst Bescheed. Äh, ja. Bon, d'Enttäuschung ass elo awer wierklech awer déi éischt Kéier an deem hei Let's Play do. Wëll ech hu mir erwaart, mir hätte elo hei e Battle, mir hätten en anstännege Part. A wat hu mer dovunner? Mir hunn näischt. A lo ass den Dingsbums dann ni do. Ech ka gi mol dovun aus. Voilà. Also dat war effektiv, dat war schon alles. Lo sinn ech awer gespaant mat de Souvenirs. Wann ech sou mech vläit emol ëmkucken. Ob se dofir och nach Souvenir giffs kréien. Dat wär schon zimmlech krass. Nee, okay, do kritt der kee Souvenir. Well en dat mol net krut. Dat heescht, dat war et effektiv. Mir kucken da lo, maache mer de B10 fäerdeg an ech iwwerleeën dann e bësse, wat war dat doten? Wat hu mir hei grad erlieft? Einfach, datt mer dohinner ginn an do eise Kaddo siche ginn, ouni Battle, ouni näischt. Du hues erëm d'Gefill, se haten eng gäil Idee an se hunn déi guer net méi ëmgesat krut. D'Entwéckler vu Splatoon 2 an ech si gespaant wéi dir dat do elo bei iech empfonnt hutt. Mee bon, genuch sech opgereegt, mir maachen elo nächsten Level, dat ass de Bondräuf. Mir kréien de Junior Klecks mat der Klecksbomb de virdefinéiert a mir giffen och soen, jo ech gesinn och wat dat ass, et sinn erëm déi Zongen, wat s du wëlls nennen. Voilà, der kennt se och nach. Et war ganz flott Levelen am normale Story Mode. Vun Splatoon 2 do. Ups, oh, dat do war e bësse knapp geschafft. Dat hätt ee vläit missen aneschters léisen, mee bon, mir liewe jo nach, alles, alles okay, alles okay hei am Story-Modus. Ja, huet och bësse méi schlëmm ausgesinn, wéi et war. Muss man wahrscheinlich so dynamisch. Genau, guck, wat do an der Këscht ass. Vläit och Belounungen. Voilà. So ech net, nee. Da gi mer déi awer sichen. Ja. Dir mierkt, en ass schockéiert, well hien huet elo wierklech do eppes erreecht, ee Véirels vum Spill erreecht, andeems en einfach, wéi soll ech soen, näischt huet misse maachen dofir. Bon, mir hunn, si mer éierlech, mir hunn awer eppes erreecht. Kann ech hei erof? Jo, da gi mer mol einfach erof, kucken, wat dat soll sinn. Ah, dach. Da mussen awer dee Wee goen. Ähm. Also do hat ech mer méi erwaart. Dat ass dach en Feeler bei Nintendo als Nintendo. Putain, wat maan ech denn do? Esou, mussen eppes läit siche goen. Dat gesäit elo wahrscheinlech creepy aus. Oh Gott. Oh. Bëssen eng Kéier roueg gewiescht. Ja, do anstänneg ze finishen. Also eng, eng schwéier Passage am Sënn vun du muss wëssen, was du mëss. Du muss wësse vun der Schwächt vun hinnen, dass wann du bëssen awer hin an hier bombs. Voilà, dat geet och nach gutt. Dat kréie mer och nach hin. Dat hei gëtt elo interessant, dat gëtt ganz interessant. Wäert ech am Prinzip... What the fuck muss ech hei maachen? Ech weess et net. Ah, okay. Schalalala, géif ech emol einfach soen. Voilà. Da kucken, ob déi éischt déi Zong do bleift. An dann... Misst et gutt ausgesinn, mee do kommen nach ganz witzeg Passagen. Also den hei Level gefält mer wierklech erëm. Mee et ass awer e bëssen en... Ah, mir hunn eng Këscht do vergiess. Do hu mer jo genuch Zäit fir déi ze maachen. Net wéi esou vill aner Passagen. Natierlech well musse mer elo erëm d'Zong siche goen. Ech nennen ëmmer Zong. Ech weess net, ob et wierklech d'Zong soll sinn. Na, mir kënnen se enke siche goen, mä sou gutt sinn an deem Spill. Sou brilliant an dem Spill sinn. Ah putain, dat huet elo wierklech kee gesinn. Da wäert ech dee Level nach net fäerdeg kréien, well ech ze blöd sinn, d'Déngens do virun ze schleefen. Oh, elo gëtt et awer lächerlech hei. Dat misst goen. Ja, dat geet. Voilà. Awer net komplett lächerlech gemaach hei. Gucken mal, wat hei dran ass. Nix. Oh Gott. Hallo? Ah, hallo, stierwen wir mal eng Ronn. Also, et gëtt nach elo interessante Schluss. Schnalzbänder, stëmmt, sou hunn se geheescht. Ja, wéi soll ech dat do maachen? Tjo, tjo, tjo. Da weess, da frees dech, wéi soll ech dat maachen? A seet d'Elgato, jo komm, ech streike rëm. Also, ech sinn hei ukomm, mee wësst der wat, mir si sou YOLO-like, ech weisen iech, wéi et geet. Ech wollt am Fong lo an den Doud sprangen. Et ass ok, esou, lo maache mer et. Wann schon, da schon. Also, jo, d'Elgato erëm ofgefuckt. Ech weisen iech awer lo, wéi de Level sollt fäerdeg gespillt ginn. Quitte dat ech vläit elo mer hei eng siche ginn. Mee ech hunn nach een Trick rausfonnt. Sou, du nervs mech elo vläit elo net. Méi war et am Fong net. Et huet méi konfus ausgesinn. An zack, do war et dunn, déi ganz Geschicht. An deen nervt mech awer elo. Gutt, also dir mierkt dann hei esou eng Aart Labyrinth, déi elo erëm idealerweis zum Schluss gemengt huet, d'Elgato ze soen, nö, nix da Labyrinth. Ähm, op jiddefalls, dat war de Level, dat war e flotte Level. An ähm, mat deene Bännercher do schnall wehe sie schnallsten zurück geet och nach e klengen Humor erëm agebaut geet da hoffentlech virun also ech probéieren dann ëmmer opzepassen no all Checkpoint ze kucken huet dat do erëm opgeholl oder net an äh, voilà nei Levelen mir maachen de B fir virun an ech probéieren awer nach mat dem ale Computer elo dee Moment de B ze finishen dat mer dat bal bis Enn Dezember den Background hunn also Videomaterial Safety hunn. An ronderëm gelaut hu mer elo och erëm genuch. An et geet op eng Achterbunn. Voilà, do hu mer och e schéinen Déngens krut. Also et geet e bësse Schueberfouer-méisseg hei virun. An et sinn elo e bësse pisseg vläit, wëll d'Elgato gesot huet, Nö, du däerfs d'Level net finishen. Am Junior Kleckser, also déi Waff hu mer haut da komplett duerch. Ja, an Achterbahn mat der 8, dat ass erëm e schéint Wuertspill vun de Producere vu Splatoon 2. Ja, d'Aachterkugel, a wat muss ech elo hei maachen? Ja. Dat heescht, mir ginn do wahrscheinlech elo mat där äh, Tour spadséieren. Ja, wann d'Kugel mol wéilt. Si mer vläicht och eppes. Dat heescht, bëssen Achterbahn muss ech effektiv. So, hallo hei. Oh, dat gëtt eng wierklech eng flott Achterbahn. Ech si grad wierklech erëm faszinéiert. Vum Spill. Wat et engem ëmmer erëm. An och erëm déi herrlech sou Chill-Musek am Background. Ech mengen, der héiert se och. Dat ass bësse weird Moment grad hei am, am Let's Play. An äh, ech mierken, dat do ass wierklech e gudde Buedem, wëll d'Kugel bleift awer leien. Oh, du bass bëssen salzeg ënnerwee. Nee, net salzeg genuch. So, hei ass bësse sou Feingefühl, erëm Feinmotorik, kéint ee scho bal soen, déi trainéiert gëtt. Ech kucken ëmmer, hält meng Elgato och déi Feinmotorik aus? Also ech, wann de Computer, deen nei, also et ass en neie Computer ënnerwee, dat kann ech iech soen. Ähm, wann ech do checken, et ass och do. Hallo? Oh, Kugel, Kugelbumper heescht dat. Ah. I see what you did there. Du muss dann da ran. Do kann ech net nosprangen. Nee. Wéi soll ech dat dann? Da haten se elo gemengt, ech misst do der Kugel no. Oh, wow, dat wär e bëssen gewiescht. Bon, egal. Do ass d'Zil, dat heescht, et gëtt elo nach eng Kéier richteg interessant hei. Mee achterbunméisseg, jo. Ass garantéiert. Net eroffalen, bitte net. Okay, mir hatten do was Checkpoint. Du steiers mech jo net, dat do ze finishen, so. Okay. Dat heescht, déi spréngen elo Jump Jump, die neue deutsche Welle ass dat do elo. Wow. Richtig nice. Sogar meng Elgato gefällt dat do. An do ass näischt ze kucken, ne? Ne. An dat war dann also och erëm. Et sinn déi Usätz, déi mech einfach e bëssen do faszinéieren de Moment. Äh, grad mat der, also wirk, wat ee wierklech mierkt an Octo Expansion momentan, déi Bowlingkugel, déi huet wierklech u Wäert gewonn. Et sinn natierlech och Saachen, déi hunn verluer u Wäert an deem do Beräich. An äh, jo. Mir haten dann erëm e Level gepackt. Mer si lo schonn bäi 11 an et geet bis, ech kucke mol eng Kéier bis wéivill dat, also hei war jo den 1, et geet bis 16. Da géif ech soen, mer probéieren nach eist Gléck mat Elgato. Jo, mer spillen haut Poker. Mer probéieren den Rol, Rolonion, Roloniumhöfe. Rolonium heescht déi Waff. An engem Zäitlimit muss ech all d'Géigner knätschen. Also dat gëtt da lo wahrscheinlech gespamms. Rëm en Challenge fir d'Elgato, respektiv éischter fir de Computer. Packt se et, packt se et net? Kucks du dann do? Okay. Bon, mir hunn e Carbonroller och. Deen heescht de Trolonium. Ja. Okay. Oh, Jesus. Ah, I understand. Oh Gott. Ja, du hast cool gemacht. Bis emol gecheckt wann er wat muss maachen. So. Dann ass och gutt fort. So, weg mat dir och. Kann man eng Kéier e bëssen hei erëm afierwen. Mir hu lo am Fong gutt Zäit. So, den ass och gutt fort. Den ass ze niddreg, also du mierks dann... Et oh, nice, de krut mer nach. Äh, et muss een eben do e bësse Feingefühl och erëm hunn. Den ass och fort, gutt fort. Voilà, an dat misst dann... Ja, nach, wait, nach e Géigner. Oh mein Gott, seriously? Voilà, da maache mer et sou, easy peasy. Läscht awer gequeescht gëtt, datt Elgato dat do verkackt hat. Also, YOLO-like, leschte Géigner war eng Kéier an d'Sabbel a weg domat. Also, gutt Level. Huet vläicht net ze professionell ausgesinn, mee och deen hu mer da gemeeschtert. An ech géif soen, well ech lo net weess, 8 Minutte virdrun, wat ass nach dat do? Och all Géigner besiegen. Mer probéieren de B13 dann och nach, ähm, ouni lo Schleichwerbung fir e Restaurant ze maachen an engem gewëssen Domaine. Äh, de Serge weess Bescheed. Et gëtt e B13 a sengem Heemechtsduerf. Ech weess net, ob hien eng Kéier dra war. Ech souz schonn dran. So. Also, mer mussen och erëm hei all Géigner besiegen mam Flexroll. Dës Kéier ass dat elo erëm genau dat nämmlecht. Dann ass dat wierklech monoton. Ech si gespaant, wéi dat sech elo entwéckelt. Mussen awer hei elo eis viru beweegen, dat ass och gutt. Do war elo anscheinend näischt méi. Ne. Also, das ist ein neuer Roller, ja. Léisst du mech? So. Also das ist och elo hei eng gutt Positioun, awer also se maachen sech Méi. Dat war dat. War dat alles oder? Mal kucken, wou säi Géigner ass. Also lo mierks du wierklech, Splatoon ass awer e Shooter-Game. Dat do ass bëssen wéi wann s de Battle häss. Wou ass dann hei nach eppes? Ah, do. Hua! Bësse Kung Fu mäisseg, ne? Huet Delgato och iwwerlieft. Okay, alles, alles ist okay. Also du merkt wirklich, d'Qualitéit hëlt vum Video of. Am Sënn vun, da kënnt der mol net hei op. So, da kënnt der awer. Ah, da geet virun. Gefällt mir awer bis elo Level hei. Oh, schlecht gesot. Jesus Christ. Mensch, ah. Hybrid. Komm, ja, killt mech. En Turm des Todes nennen ech emol dann einfach. Mal gucken, wat mer hei doraus kënne schléissen. So. Wär natierlech klar, wann mer do elo erop kéimen, ne? Mir probéieren dat elo. Mir hunn dat geklot. Mir hunn dat ganz gutt gekrut. So. An da kann ech mech am Fong ëmmer esou do erofknätsche loossen. Wéi verstinn ech dat elo? Bitte, muss ich all iwwerall kucken, wou déi Géigner ass. Das ass e geile Level. Das ass sou e Final Doudestuerm nennen ech en och einfach, wou s de ëmmer erëm kanns ofnoxen. Ja, dat man ech elo net. Du kéints ëmmer do... Dat ass d'Zil. Se wëlle wierklech, dass de d'Leit solls hunn. Oh Gott, da ass do nach een. Schwämmchen. Sou, nix da. Sou, mol ofwaarden. Voilà. Erëm ofwaarden, bis mer gesond sinn. An ëmmer nach sou e Vieh. Dat ass och eng Kéier ganz Level Schäisse gedo gehat. Wësst der dat nach? Dat deet eis och dëse Level lo Schäisse. Mee et ass scho gutt agefüllt. Huet eben säin Nodeel, et geit och d'Bommen hannendrun. So, mir hunn et gepackt. Gutt Aarbecht, CTen. An d'Sprongfeld ass bereet. Hei gëtt nach Kaddoe vläit. Vläit och Iwwerraschungen. Nee, einfach just fräi maachen. Eng Kéier seng Roserei erausloossen. Also deen do Tuerm huet mer komplett gefall. Bums, voilà. Ähm, gutt, also d'Elgato huet dat do duerchgehal. Dofir wäert ech de Part elo ofschléissen. Dir hutt just ganz minimal eppes net gesi gehat. Am Fong och kee schlechte Part. Da hätt ech misse laachen, wann d'Elgato mol net opgeholl hätt an ech einfach mat mer selwer geschwat hätt. Jiddefalls, mir hu vill haut gesinn. Mir ware béis iwwerrascht gi vun där heiter Positioun vum Depot B. Dat ass, ech gi lo eng Kéier dat kucken, wat, wat geschitt, wann ech elo dohinner ginn. Kënne mer dann erëm siche goen. Ass da vläit e Géigner do? Dat ass einfach just en Depot, wou da kee méi do ass, ne? Voilà, da ass elo näischt méi do. Also da mierkt der hei. Kuckt, dat do ass da eng Arena. Dat ass en Depot, do hätt och kënnen e Battle elo dra stattfannen, gell? Hei hätt eppes missen Action sinn, Nintendo. Dat ass déi eenzeg Kritik, déi ech elo hunn, bis elo am ganze Let's Play vun der Octo Expansion. Sot mir emol Bescheed, wéi et bei iech ausgesäit. Do hätt der och iech vläit méi erwaart. Einfach just eppes dohinner sichen ze goen, esou, oh, ech gi mol akafen an ech bréngen eppes mat heem. Naja, gutt, mir maachen eis erëm zréck. Also sidd der gesinn, da war méi och net. Nächste geet da virun, hoffentlech mat enger gudder Elgato, dat se bäihält. Ech soen iech erëm décke Merci fir d'Kucken an ech maache mech hei an den Zuch a mer gesinn eis dann nächst Kéier bei der Splatoon 2 Octo Expansion mat mengen Homies hei. Maacht et gutt, bis dann, ciao ciao.